A Hermann Hesse napisał taką sławną powieść Gra szklanych paciorków. W gruncie czy to jest Gra szklanych paciorków jest metaforą medytacji, tego, że takiego rozkoszowania się tym, co jest w muzyce i w literaturze i w malarstwie, co trudno zdefiniować. On stworzył tą metaforę dziwaczną właściwie, gry szklanych paciorków, która niby to odwołuje się do jakiegoś mitycznego instrumentu, ale to jest nazwanie tych godzin spędzonych na lekturze, na słuchaniu muzyki, na koncercie. I ta idylla jest przerwana przez marzec 1968 roku, kiedy mam 22 lata, niecałe 23. I nagle coś pęka w świecie. To nie tak, żebym nie miał świadomości politycznej przed marcem. Trochę czytam gazety, słucham Wolnej Europy, wiem, to mnie interesuje, wiem co się dzieje. Wiem, że jest jakiś człowiek, który się nazywa Moczar, że jest niebezpieczny, że Gomułka już dawno odszedł od linii odwilżowej, ale potem znaczy kiedy jest marzec, to ja już jestem młodym autorem. Opublikowałem kilka wierszy i zacząłem publikować recenzje i artykuły literackie w życiu literackim głównie. I śmieszność polega na tym, że o pierwszej demonstracji krakowskiej, która musiała być chyba zaraz po 8 marca, bo Kraków był echem Warszawy, to rzeczy decydowały się w Warszawie, tam miały największy dramatyzm i tam miały swoich bohaterów, był prolog w postaci Dziadów Mickiewicza. W Krakowie takich rzeczy, znaczy był teatr, ale nie mieliśmy akurat Dziadów i jestem w redakcji Życia Literackiego i rozmawiam z redaktorem działu krytyki Włodzimierzem Maciągiem. Przynoszę mu jakiś nowy tekst, co wtedy za każdym razem było dla mnie jeszcze bardzo pasjonujące, że być może mi wydrukują, że będę czytany w całej Polsce. I on mówi, wie pan, panie Adamie, jest wiec na rynku, a redakcja była 2 kroki od rynku, ale ja nie wiedziałem, tylko powiedział mi redaktor Życia Literackiego, że się coś dzieje niezwykłego, niesamowitego. No więc pobiegłem i wtedy już trochę powąchałem gazu łzawiącego, ale nikt mnie nie pobił pałką ani nic w tym rodzaju. Tak, żeby idylla została przerwana, ale nie jakoś nie bardzo tragicznie.